tukin hi Sunday zing ni som panga February ni helai phei hi bazar bara bazar phei lian chung bookstore phei ti mayang kha kha at akong chuat pha flooring kha hei kan siam tha a that mel khop mai hei hi rong lan hoi lo ania tin hemi siam na cheng noi som pakhat kan nei kha a zo to so lai dor pui biak in thleng borvel siam phei kan du sia aba in lo siam mai u kan tia salam po so kan siam chuak phei vek don ani kan kong pui te kan kho pui kong khrim food patle engkim bai hi ramdang mi tu man min ti moi sak don lo min ti thiang hlim sak don lo wa ke ni a cheng te hi amo phur tu te kan ni helai hi bazar bung ko na tanga ron chuk tha saron veng dor pui in rina modern school kwal kha ania hetian en mai hian helai chho ul kha azia don ta helai hi kwal po no manga scooty khal thiam vak lo te tan po khan han tan ve hi nuam viu to don ani helam hi ti hian chinga veng chota electric ram hun lam pan pheina kha ani ti khon khulai chuk kwal te po nuam dewa kwal thei tura siam ania khulai kan ma baptist bek in lo om po khu so ta treasury chok turin khulai khon kong pui chok phei don ani ti khwan hei bazar bung kon ta tanga chuk kha ti khwan kwal po khan nuam don alai po khwan traffic point po om ve sela a space khwan zo to mai thei ni nuam takin kan tlan chu kan tlan chawanga reilo te hian resurfacing bituminous concrete in anti vek don bokani helai bazar bung kon kwal kan ti te po hi hei tuna a khoi lai tak ngai chu kan la soi sual mai theya ai mat kan ti hemi samme na dor bula hian kong a chok phei don ani chon helai bor vel lamol ke thelam zo nai hi Aizawl square dia ruam han na siam tum chok me ka nia helai zon velen kong akal phenga kong tharakal don ti na ni chu chuta chuan get nai zo ka chhuat choba ka lamol doi phei zela kong kha a phenga te zon treasury a chok don ani helai lamol vel en kol chho dan tur chei dan tur poi sarkar hian bank sikin angai tu a tu te mo du dan tu te mo veng that dan tu te mo veng bil tiang zong in sarkar in ngai tu na seng lawa kan Aizawl ko pui hi a chei tu tur atify tu kan ni ati moi tu tur kan ni kho pui moi nei hi kan tum hrim hi a tha ni